calanques. Ils avaient tout un jour, assidus à leur tâche, travaillé du marteau, du rabot, de l'âche, charpentiers d'aventure, ils rajustaient le flanc de leur chaloupe usée, au pont mince et branlant, qui hors du flot gisait. Hélas, la chère barque des injures du temps montrait plus d'une marque. Mais sur chaque blessure étendait le goudron. Il renforce l'endroit où porte l'aviron. Il clouait une planche à côté de la poupe. Dans la moindre fissure, ils inséraient les toupes. Armant avec effort contre les chocs nouveaux, ce vieux bois, fatigué portant de durs travaux. L'un des trois compagnons, vieillard solide et svelte, avait l'aspect hautain d'un ancien patron celte. L'autre, son fils peut-être, en la vigueur des ans, avait l'air d'un lutteur, fier de ses bras luisants. Le troisième, enfant blond, que l'œuvre en associe, offrait les clous, tendait la varlope ou la scie, heureux de s'employer en ce commun labeur. Je les vis tout le jour s'agiter en sueur. Vers midi seulement, ouvriers sans reproche, ils prirent à la hâte un repas sur la roche. Dîner frugal, de noix et de fromage sec. La vague cependant, sur l'algue et le varech, bondissait, et, du roc venant laver la marge, leur chantait sa chanson mélancolique et large. C'était en un vallon dont le sol raviné sombrage un vieux pan sous la bise inclinée. Du monde primitif inculte paysage, ornière entre deux monts creusés, âpre et sauvage, qui semble le double mur de pierre sans ciment, et sur la vaste mer débauche brusquement. Comme le jour tombait, l'œuvre achevée à peine, on poussa vers les eaux la glissante carène. Chacun d'eux sur les bancs s'empressa de s'asseoir. Le phoque, rougeaillon, s'ouvrit au vent du soir. Ils partirent sombrer sur la mer sombre et haute. Et moi, je les voyais s'éloigner de la côte. Et je songeais à toi, mortel qui, le premier, jeta au flot le tronc d'un chêne ou d'un palmier. Et sur cet appui frêle, en ta sainte démence, à la seule affronter l'horreur de l'onde immense.